Magandang araw nga kalakbay. Kalustag magsag-ob tag tubig kay hapon na. Layo-layo ang mga among tubigan ko. Kaya lang na mainom ba. Sa dihang ginihinay kog aginod padulong sa among kabanan og tubig. Mo gini among agianan. Karaan gini nga dalan. Hinuon na anad man hinuon mi diri og agi. Naani gini amo ang kinabuhi diri sa bukid. Layo og tubig. Nanglan pa kang magbaklay aron maabot ka sa tubigan. Og niabot na jud ko sa tubigan. Magkabo og tubig para natay mainom og magamit nigluto. Muni mga kalakbay ang among tubigan. Muni say gitawag og tinugdan. Bugnaw kay ang tubig ani. Naglangoy-langoy pa mga bata oh. Ligo. Samtang ako nagsalod. Kalingawas mga bata. Ligo. Pero salo mining gamay nga banyo. Paspasan na to gamay kay taas-taas ni siyang videoha agad. Hinahinay yung salod. Muni among kinabuhi diri mga kalakbay sa bukid. Sa diyang nahuman ako og salod, gihugasan ako ang akong pag-itanan sa tubig. Akong gikawit ng akong magalon o gipasan. Way daghang langan pauli dayon kay gamitunon man kayo ang tubig. Pauli balik sa agianan. Amo gini badas-badas lang niini. Buntag og hapon. Maligo. Ari gapon agi. Pero malingaw man mi ani mga kalakbay. Ang problema lang ani kung magtang-ulan kay lapok kay agianan. Kinahanglan jud kang mag-boots. Kay kung magchinilas ka, mga bugto gyud ang strap. Kay porting lapuka. Okay naman kaya ning kinabuhi ng ani. Malingaw pa ka. Makakita-kita pa kag mga nindot nga views. Hanggab kag priskong hangin. Mutungas ka, mudulhog. Layo magamay god mga kalakbay. Maningkamot lang kita pirmi hapit na kumabot sa among balay. Pila ra may lakaw. Na natay magamit. Abot tagid taon mga kalakbay. Kalayo Salamat sa inyong pagtanaw mga kalakbay.